La sortie en salle cette semaine de La Bonne Épouse de Martin Provost avec Juliette Binoche m'a donné envie de revoir un film, avec Juliette Binoche. Mais j'avais pas envie de prendre des photos à Prague, ni d'ouvrir une chocolaterie, et encore moins de me mettre à la sculpture. Non, ce que je voulais, c'était retourner dans les années 80 et revivre un peu de mon adolescence. Bref, j'ai décidé de revoir Mauvais sang de Léos Carax, mais rapidement, en 8 minutes précisément. Mauvais sang, Michel Piccoli et Hans Meyer, Denis Lavant et Juliette Binoche, des cygnes et des tournesols, une cassette et un tuner, un préservatif et une tirette, une toile d'araignée au propre et une toile d'araignée au figuré, bref, Mauvais sang. Avec, pour commencer, une station de métro à la déco soignée, et puis le drame. Ensuite, Michel Piccoli qui se rase, Hans Meyer qui fume, un avion qui passe au ralenti, et puis un décadrage ici, tout comme plus tard là, sans oublier ici avec une caméra trop haute, ou là avec une caméra trop basse. Tiens, à quand un sujet sur le décadrage au cinéma dans Blow Up. Ensuite, j'ai repris le fil de Mauvais sang, avec l'apparition de Denis Lavant et Julie Delpy, amants dans la forêt, puis amants à moto, collés l'un à l'autre, mais pour peu de temps encore. Ensuite, une petite citation de Pierre et le Loup, comme ça, en sifflant. Et là, une réplique de Julie Delpy pas mal. Qu'est-ce que c'est lent, un garçon? Même toi. Ensuite, j'ai accéléré, encore, pour en arriver à la rencontre entre Denis Lavant et Juliette Binoche dans un bus avec de jolies ombres, de jolis flous, et surtout la jolie musique de Benjamin Britten, ce qui m'a fait penser que je n'ai jamais fait de top 5 sur Benjamin Britten dans Blow Up, et pourtant, on commencerait avec le spectacle de Pina Bausch dans Parle avec elle d'Almodovar, on poursuivrait avec les chorégraphies des légionnaires dans Beau travail de Claire Denis, et on finirait évidemment avec Moonrise Kingdom de Wes Anderson. Oui, Benjamin Britten, bientôt dans Blow Up. Ensuite, je suis revenu à Mauvais sang, avec là un petit coup de bonneto. 100 francs, qu'il a vu, qu'il apprend, qu'il a joué. 100 francs, monsieur. Et une petite pensée pour Philippe Noiret dans Les Ripoux. Allez, c'est fini, monsieur. Allez, faites-vous dur. Puis dans Mauvais sang, Denis Lavant, malade, qui se tape le ventre. Je t'assure que je t'embrasse. Puis qui rejoint Michel Piccoli et Hans Meyer dans une boucherie chevaline, avant de faire un petit tour de périph', torse nu, en toute simplicité. Je suis très content. Après j'ai accéléré, encore, là, la rencontre avec Serge Reggiani, ce qui m'a fait penser que ce serait bien de faire un sujet sur Serge Reggiani dans Blow Up, parce que jeune dans Casque d'or, ou moins jeune dans J'ai engagé un tueur, c'était quelque chose, Reggiani, même dans les films qui ne se sont finalement pas faits, comme L'Enfer de Clouseau. Mais bon, je m'égare, et je suis revenu à Mauvais sang, avec Juliette Binoche en avion, prête à sauter en parachute, et hop, un top 5 spécial parachute prochainement dans Blow Up, avec Point Break évidemment, et Intouchable, bon c'est du parapente, mais tout aussi évidemment. Et puis la grande vadrouille, attention aux hippos, et l'homme de Rio, attention aux crocos. Puis je suis revenu à Mauvais sang, les murmures de Juliette à l'oreille de Michel, sous les yeux de Denis. Tu me dis je t'aime. Puis là, une bagarre sur Prokofiev, qui m'a fait penser, c'est générationnel, à une ancienne pub pour Chanel. Ensuite, dans Mauvais sang, Denis qui essaie de faire rire Juliette avec une boîte à meux, qui m'a fait penser à Jacques Matou et Rufus dans Delicatessen. Puis dans Mauvais sang, Juliette en plein spleen qui prononce une phrase culte. Vite avant que la mélancolie s'empare de tout. Puis Juliette qui ne finit pas ses phrases. Je me sens si... Un peu comme Sophie Marceau dans La Boom 2. J'ai jamais... Enfin... J'ai pas encore... Et enfin dans Mauvais sang, le hasard de la radio qui programme Boris Vian chanté par Serge Reggiani. Tiens Reggiani, encore lui. J'ai pas de regret d'avoir fait ce que j'ai fait. Et enfin bien sûr, L'amour moderne par David Bowie, la scène culte au panthéon des scènes cultes, le totem d'une génération. Ensuite, j'ai accéléré, bah oui, obligé. Encore, là, Denis Lavant qui découvre le lit en creux avec sur le rouge du bleu, ce qui m'a fait penser à la rose bleue sur la robe rouge de Twin Peaks. Ensuite, j'ai repris le fil de Mauvais sang avec l'apparition de Léos Carax en voyeur. Regarde cet homme qui passe. Puis un insert très beau ici et une question très belle là. Tu crois qu'il existe l'amour qui va vite? Ensuite, Juliette et Denis qui se rapprochent, puis qui officialisent leur idylle avec une petite coupe de lait, après tout pourquoi pas.
Et tiens, d'ailleurs, le lait dans Blow Up, pas mal ça. Avec Javier Bardem dans No Country for Old Men, Malcolm McDowell dans Orange Mécanique, James Dean dans La Fureur de Vivre, sans oublier évidemment le verre de lait anxiogène dans Soupçon, et la bouteille de lait, bah finalement anxiogène aussi, dans Lune de Fiel. Ensuite, je suis revenu à Mauvais Sang, Juliette Binoche qui se croit dans L'Étoile mystérieuse de Tintin, Oh, c'est bouillant. et du coup Denis Lavant qui la porte délicatement, comme il le fera plus tard avec Kylie Minogue dans Holly Motors. Tiens, une similitude troublante, surtout que Léos Carax avait écrit cette scène d'Holly Motors au départ pour le duo Denis Lavant-Juliette Binoche. Ensuite, dans Mauvais Sang, Denis Lavant dans La Rue, qui se bat contre une coccinelle, et tiens, pourquoi pas un sujet sur la coccinelle au cinéma dans Blow Up, avec la série des coccinelles de Disney, ça facile, mais aussi la coccinelle jaune en ouverture de Shining, la coccinelle bleue dans le rétro dans The Big Lebowski, la coccinelle rouge sur la plage dans L'Ami américain, ou la coccinelle blanche de Bananas de Woody Allen, oui, la coccinelle à creuser dans Blow Up. Ensuite, dans Mauvais Sang, Denis Lavant qui gagne finalement son combat contre la coccinelle sous les yeux d'un type avec un slip pas possible, et tiens, sexy dans La Mauvaise Éducation d'Almodovar, ou moins sexy dans Les Portes de la Gloire, le slip bientôt dans Blow Up. Gentlemen, welcome in the South. Ensuite, dans Mauvais Sang, l'entrée en scène de Mireille Perrier et son enfant sur la musique des Feux de la Rampe de Chaplin. Puis Juliette et Denis qui s'amusent avec de la mousse à raser. Après, un passage sur le Pont-Neuf, comme quoi le Pont-Neuf et Léos Carax, c'est une longue histoire, puisque Boy Meets Girl 2 ans plus tôt, et bien sûr Les Amants du Pont-Neuf 4 ans plus tard. Puis, dans Mauvais Sang, une petite collision avec le cinéma de Jacques Demy, comme ça, en passant, puis l'apparition d'Hugo Pratt, en vrai, et de Jean Cocteau, en faux. Jean Cocteau est mort. Puis là, un laboratoire à cambrioler, avec des rayons lumineux partout. Du coup, une pensée, mais pas besoin de me forcer, pour Catherine Zeta-Jones à l'entraînement dans Haute Voltige. Puis dans Mauvais Sang, une course-poursuite avec la police, une échappée en voiture au petit matin, et enfin l'arrivée à l'aérodrome, ponctuée par une nouvelle course, et pas la moins belle, avec un pull qui me donne des envies de top 5, mais là, la scène est trop belle pour vagabonder. Et enfin, le générique. Et tout ça, ça m'a donné envie de faire plein de trucs, tenter le saut en parachute, et tenter ma chance au banto, cloper, ça c'est sûr, et ça, c'est sûr aussi, mais enfin surtout croire, espérer et rêver à l'amour moderne par Serge Prokofiev, par Benjamin Britten, par Serge Reggiani, ou bien sûr par David Bowie. Enfin bref, j'ai revu Mauvais Sang en 8 minutes chrono, et bah c'était toujours aussi bien.